Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilhamdulillah alladzi qala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-qail, "Man anfaqa dirhaman fi dzikri maulidi kana rafiqi fil jannah," wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiz ziham, amma ba'da. Habaibnal fudala, ulama'anal kurama, wa masyayikhnal afadil, para alim, para kiai, para asatidz, tokoh masyarakat, pemuka agama, wa fi muqaddimatihim al-akhas ila syaikhinal fadil Hadratus Sayyid Habibina Dzurriyyat Rasul Al-Habib Abu Bakar Al-Qadri alladzi akramna wa ata'na, akhinal mahbub al-mukarram Kiai Abdussalam Tamim alladzi akramna wa ata'na. Ta' loppa jhughânan pembawa acara, Master of Ceremony, Ustadz Sony. Ta' loppa jhughânan Sahibal Farah wal Manzil, Bapak Ali Ridho, Bapak Ainur Ridho, Zainur Ridho nih. Bapak Zainur Ridho wa ahli baitihi, ta' loppa jhughânan ma'asyiral hadirin, para onjhângan dzikroh Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' katinggalan jhughân bâgiyân penerbangan-penerbangan sè ta' neng è bandara, tapè bâdâ neng è pettak samangkèn, bâgiyân terbang-terbang nèka kan-kakan. Du'aaghin ka Allah, ter-terus aja. Agar bânnya' sè ngonjhâng. Ma'lè bisa mensalawatkan masyarakat dan bisa memasyarakatkan sholawat. Amin, Allahumma amin. Corona moga-moga bâdâ hubungan Allah. Ma'lè ta' bârâi, sè napa bulân bârâi bilâna. Bârâi, bârâi kabbhi, Pak. Kabbhi, Pak, sè capo' molaè bulân Rebbâ, Rejjeb, Rejjeb, ngghi. Rebbâ, Pasa, Sabân, Tèkètè, Rèyajâ, Sora. Bulân Sapar, Molod ghi' buru bâdâ onjhângan. Tokang kuwadi, karo tokang kuwadi, angang ya, ya. Tokang terop karo angang. Tokang sound system. Angang lagi ya. Tokang hadra ya. Kiai nah. Padâ angang kabbhi, Pak. Prèi onjhângan. Larat makè kiai nah. Sè ngakan berkat. Alhamdulillah, maso' bulân mangkèn, alhamdulillah, sè anyama corona nèka alhamdulillah sedikit demi sedikit ampon nyèngla kalèn. Tapè yakin, haqqul yakin, manabi bâdâ papangghiyân kadhi ka'dinto, tan-tarètan, sè anyama corona ta' maso'. Walaupun kaulâ bân sampèyan ta' ngangghuy masker, walaupun kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' ajaga jarak. Kèng mon bâdâ protokol kasehatan, èsoro ngangghuy masker, ngangghuy sanèka. Malè ta' kennèng sala, tèmbhâng dinto 250. Tango' mellè bakso, mabul-ngebbul. Kan ghi. Tapè mon neng majlis taklim, majlis dzikri, majlis salawat, corona ta' maso'. Polè bâdâ tawassulan, malè ghellâ' èosossaghin bhuju'-bhuju' sè bâdâ neng ka'dinto. Kè Kohar èosossaghin, kiai-kiai almarhum sè dhâri èosossaghin kabbhi. Kanjeng Nabi èosossaghin, mon pas bâdâ corona lèbât è bârâ'na nèka, Pak, èpaambu bi' ju-bhuju'. Nah, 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 dâ' emma' bânnè, kok. Entar ngopa' rito, gangguan di saat ada protokol kesehatan, ta' cuci tangan molaè ghellâ' jâ. Napa jân bhuju'? Lèr-ghellâ'ân bân ayep bhâr engko' marè bân sè na' poto lagi kok, Pak. Dhâddhi ta' osa kobâtèr mon corona nèka, ta' kèra maso'. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, para seppo anom, kaka' alè' sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung ka acara inti, muqaddimah acara ghi' bhuru. Kaulâ bân ajunan ka'dinto è malem samangkèn, alhamdulillah, Pak Ridho beserta keluarga besarnya, Dzikroh Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moghâ-moghâ aliran syafa'atul udzma bhâghus neng è dhunnya, langkong-langkong neng akhèrat, ngalir dâ' ka keluarga Pak Ridho sadhâjâna, ngalir dâ' ka para onjhângan sadhâjâna. Karana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Sapa orèng sè endâ' ghung-aghungngaghin sang kalahiran, sè endâ' amolja'aghin sang kalahiran, sè endâ' nga'-ngènga'è sang kalahiran, pas asalawat ka sèngko' neng è tempat jiyâ, maka bhâkal èpabarokah omorra bân Allah, bhâkal èpabarokah rejekkèna bân Allah, bhâkal èpabarokah èlmona bân Allah, bhâkal èpabarokah katoronna bân Allah. Amin, Allahumma amin. Luar biasa pettang ka'dinto, Pak. Bahkan bisa makala Jazirah Arabiyah, è bâkto nadikala ufuk timur menyingsing, sè nyaman fajr ka'rowa, lahirlah seorang manossa agung, èngghi ka'dinto Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jârèya 3 jam dari kelahiranna Kanjeng Nabi Muhammad, pokol 4, pokol 5, pokol 6, pokol 7, mendadak sè nyaman bhungkang korma ta' abuwâ. Kerrèng tandus bâkto ka'issa' pas abuwâ, Pak. Abuwâ. Sampè' mennengngè pettang bâdâ molodhân, bânnè ghun bhungkang korma pas abuwâ korma. Sampè' bâdâ bhungkang ghedhâng abuwâ lanas, Pak. Bhungkang ghedhâng abuwâ pao, bâdâ bhungkang ghedhâng abuwâ tèmon. Luar biasa nèka, Pak. Barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan mon ta' molodhân kan sobung nèka. Masa' pas bâdâ mon ta' molodhân bhungkang ghedhâng abuwâ tèmon, abuwâ terrong nèka. Nèka karna bâdâ molodhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng hadis qudsi, "Inna lillahi." Coba terrossaghi, ndâ' apa, Pak? Neng? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jâ. Ngomong maghi rèng matè malolo rèng pettang. Bânnè ghun ghânèka malolo. Mon inna lillahi, ka'rowa, wa inna ilaihi raji'un. Tapè mon inna lillahi malaikatan yatufuna fit turuq yaltamisuna ahla dzikri. Saongghuna èkaghungè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaghungè bânnya'-bânnya' malaèkat. Sè ka'dimma tugassa sabâgiyân dhâri malaèkat ka'dinto, yatufuna fit turuq, alèng-lèng è lan-jhâlân sè bâdâ è jhâlân dhunnya. Napa sè èsarè? Yaltamisuna ahla dzikri, nyarè orèng-orèng sè apolong, sè akompol, atoju', adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, majlis-majlis molodhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaèkat toron neng terminal bis oke. Dâ' lao' ngabbher polè, sampè' ka jhâlân Jati Banteng, dâpa' di bâdâna nèka bâdâ malaèkat. Ngolatè, "Kok sapa dâ' apa ngèrèng-ngèrèng? Sapa sè apidato, Ustaz Hardiono? Apa sè èghâbânta?" Ètengghu, ètengghu, ètengghu. Mon pas sala sè èghâbânta, bisa meresahkan ka masyarakat, ma' ta' bhendher ka masyarakat, bisa membuat masyarakat gelisah dalam hidupnya, ta' bhendher sè èghâbâlâ'aghi, maka sè èporpor kadâ' paghi' sè abânta, Pak. Mungkin ta' nyaman dhâddhi kèyaè, dhâddhi polè dhâddhi kèyaè, tokang ceramah nyaman, yâ, Pak. Lè berkat bân arè, yâ, Pak. Yâ, lè berkat bân arè. Sènga' mè' sala, nyaman dhillun mudhillun, sesat menyesatkan. Salaèn panjhennengngan mustami'in, mustami'at, èporpor kadâ', sè ngalakonè èporpor kadâ'. Yâ, endah èbuk-tebbuk kadâ'. Kata abdhina nyaman tokang ceramah nè. Ampon tadâ' polè nèka, bân bâteng nèka. Samponna èpangghi sareng malaèkat Allah, ongghâ polè malaèkat rahmat ka'dinto ka jun-ajunanèpon Allah, "Ya Allah, ya Rabb, qad wajadnahum, ya Allah." Nemmo apa malaèkat neng è dhunnya? Bhunten kaulâ alèng-lèng neng sabâlâna lan-jhâlân dhunnya, mangkana dâpa' sakacamatan Besoke, toron bhunten kaulâ neng alon-alon Besoke, pas nojjhu dâ' lao' jurusan Jati Banteng, neng è pettang ka'dissa' samangkèn bâbâdâ molodhân. Mabâdâ sholawatan Pak Ridho bân kaluwargana, èonjhâng bhâlâ tatangghâ sakabbhiyânna ka'dissa', bhâlâ tangghâ èonjhâng kabbhi. Sapa'an malaèkat, coba catet rèng-orèng ini. Tèngghu kabbhi, ètèngghu bân malaèkat. Kaulâ bân sampèyan maso' catetanna. Maso' catet, maso' catetanna Pak Ridho bân kaluwargana ècatet kabbhi. Laporraghi. Yâ la ètarèma laporanna bân malaèkat, can dhâbuna Allah. Ta' puas malaèkat rahmat, "Ma jazauka ya Rabb?" Pas ponapa les-bâles panjhennengngan kaangghuy Pak Ridho, kaangghuy kaluwargana Pak Ridho, kaangghuy orèng sè èonjhâng, ponapa les-bâles ajunan? La ghâbâlâ la malaèkat rahmat. Kabhârraghi dâ' ka orèng-orèng sè atoju' ashalawat dâ' ka Nabbhina sèngko' Muhammad rowa, sè amolod kaangghuy Muhammad rowa, adzikir dâ' ka sèngko', pas aistighfar dâ' ka sèngko' orèng-orèng rowa. Sa'at satèya, è detik satèya, qad ghafartu lahum. Ghâbâlâ, èsapora kabbhi la dusana. Èsapora. Usul malaèkat rahmat. Mangkèn dhimèn, ya Allah. Karna sè èonjhâng ka'dissa' bhidhâ-bhidhâ ka'dissa', ya Allah. Bhidhâ-bhidhâ apana malaèkat? Ka'dissa' bâdâ habib sè lakon ibâdâ, sè lakona sholat, tawaddu', istiqomah dâlem pas sholat ibâdâ terros. Ka'dissa' sabâlâ Kè Abdussalam, ibâdâ terros, coma sabâgiyân sè èonjhâng jhughânan, bâdâ orèng-orèng sè bânnya' ma'siyat ka ajunan, sè bânnya' adhusa ka ajunan, sè bânnya' alako sala ka ajunan, bânnya' masang sala ka bâdâ tatangghâna, bânnya' sè iriyan ka tatangghâna, bânnya' apolong ka'dissa', ya Allah, kadhi ponapa mon orèng-orèng sè kadhi ka'dissa'? Napa ca'na dhâbuna Allah? Kabhârraghi, ya malaèkat rahmat, ya ka kaluwargana Pak Ridho bân sè kabbhi sè èonjhâng, "La yasyqa jalisuhum." Patojun orèng sè bâkto dissa' kabbhi ta' èparogi bân sèngko'. Bhâghus sè bânnya' dhusana, ama'siyat malolo ka engko', "Walau anana samai dzunubukum," maka sapakabbhina saposa'an langngè' bân bhumè dhusana ommatta Muhammad jiyâ kabbhi jiyâ, mon pas adhusa ka sèngko', tapè endâ' apolong è malem satèya, apolong neng è pettha' karowa, onjhângnga Pak Ridho èstowaghi, pas apolong rèng-bhâreng istighfar ka sèngko', asholawat ka Muhammad, maka ta' èpèlè bân sèngko', qad ghafartu lahu, èsapora kabbhi bân sèngko', ya Pak. Allah, mangkana dhing jâgâ dâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan dhâggi' ka'dinto. Qumu maghfuran lakum, jâgâ dâri ka'dinto, bhâkal napa? Èsapora dhusa. La ta' andi' dhusa kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma amin. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, tan-tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto manossa. Padâ bân kaulâ manossa. Kanjeng Nabi Muhammad adhâ'âr, kaulâ bân panjhennengngan adhâ'âr, kaulâ bân panjhennengngan songkan, Kanjeng Nabi Muhammad songkan. Coman dhâbuna ulama, "Muhammadun basyarun la kal basyar." Muhammad jiyâ manossa, kèng ta' padâ bân manossana orèng petthak. Muhammad jiyâ manossa, kèng ta' padâ bân manossana orèng Situbondo. Muhammad jiyâ manossa, kèng ta' padâ bân manossana orèng Indonesia. Napa'ana sè ta' padâ Muhammad? Jhâ' rèngan Nabi Muhammad ka'dinto adhâ'âr, kaulâ bân ajunan adhâ'âr, kaulâ ajunan songkan, Nabi Muhammad songkan. Napa'ana sè ta' padâ? Sè ta' padâ, Pak, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto akhlakka luar biasa, Pak. Mangkana tidak boleh tidak, mon kaulâ bân ajunan terro moljâ'â dhunnyana bân akhèratta, dunyan wa ukhran, kaulâ bân sampèyan tidak boleh tidak, kaulâ bân sampèyan akhlak nambu pamoljâ, akhlak nambu pamapan. Okoranna akhlak bânnè tentang kasogi'ânna kaulâ bân panjhennengngan, okoranna akhlak bânnè tentang pangkat bân jabatanna kaulâ bân panjhennengngan, okoranna akhlak bânnè tentang pottra bân pottrèna kaulâ bân sampèyan, okoranna akhlak bânnè karna alèmma kaulâ bân sampèyan, tapè okoranna akhlak nèka kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan bisa mengikuti jejak langkah, rekam jejak yang diteladani oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makè soghi ta' lèbât, akhlakka ta' mapan, yâ makè soghi sè rèng ta' adhâpor iku apa? Alèm ta' lèbât, sabellunna lemari kètab ta' buwâ', mon maca kètab la songsang-songsang nyaman pamacan kètab, tapè ta' bhendher neng masyarakat, akhlak jhubâ' neng masyarakat, orèng ngoca' kabbhi, Ka', makè alèm jhâ' ta' adhâpor iku. Mangka tidak boleh tidak, akhlak nambu pamapan. Nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, in udiya ya'fu wa lam yu'aqib. Mon Kanjeng Nabi Muhammad èsakè'è, bhâghus nèka parasaanna, èancan, èkotep è bâto bân orèng-orèng Thaif, berdarah-darah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, lam yu'aqib, ta' pernah males nyakè'è. Wa in khusima yasmut wa lam yujawib, mon Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto tarètan, èca'-koca'è, èpèsoè, neng-enneng ta' pernah males mèsoè. Ècobâi, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ècobâi namèsem, Pak. Dâ' Pak Ridho malem mangkèn mabâdâ molodhân, kaulâ bân panjhennengngan hadir neng ka'dinto. Kèng cè' terrona syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè nomer duwâ' cè' terrona nèrowa akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka sè terro, Pak. Kèng kaulâ tanya ka kang-kakang, Kang, siap napa enten kaulâ ajunan nèro akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad, Kang? Siap. Siap, bagus. Kang, jadi siap, Kang, ghi? Siap, bagus, ghânèka. Nèka luar biasa. Mon Kanjeng Nabi Muhammad ècobâi namèsem, dhâggi' palèman dâri ka'dinto panjhennengngan sambi nontong berkat, lèbât neng lorong, salèpan bân orèng, kèng cè' terrona nèro akhlak Kanjeng Nabi Muhammad, pas ècobâi mowan panjhennengngan bân orèng nèka, nabâk ka kantona nèka, bâ' mèsem, ah. La, la, ta' la bâli' la. Can Pak Sumo, ibu siap, ibu. Bâ' mèsem can Pak Sumo. Nèka can dhâbuna ulama, "Muhammadun basyarun la kal basyar." Muhammad iyâ manossa, kèng ta' padâ bân manossana orèng petthak. Arapa? Mon Kanjeng Nabi Muhammad ècobâi amèsem, orèng petthak mon ècobâi ajarok. Lha ghânèka sè ta' padâ, tarètan. Salaènna Kanjeng Nabi akhlakka molja, bânnè ghun palakana sè ngalem, tapè langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Dhibi'na Muhammad ongghu-ongghu bâdâ neng akhlak sè palèng molja. Pas ètorot tèntè'na. Anapa ma' bisa molja akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad? Didukung kalabân sifat-sifatta Kanjeng Nabi Muhammad. Sè nomer sèttong èngghi ka'dinto siddiq, nomer duwâ' amanah, nomer tello' tabligh, nomer empa' fatonah. Siddiq, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto tarètan palèng jujur manossa, Pak. Palèng jujurra manossa. Mon kaulâ bân panjhennengngan, mon akantha bân sakanca'an, akantha bân na'-kana' ta' jujur, akantha kèng lècèk. Jong, jong, yang sè lèbât dissa' teng-petteng, jong. Apa wong dissa' sè kessa' lè'? Bâdâ macana dissa', padahal tadâ' macan. Akantha kèng lècèk. Mon Nabi Muhammad, pakandhâna Kanjeng Nabi Muhammad ta' lècèk, bhunten, tarètan. Jujur Kanjeng Nabi Muhammad, sèttong bâkto bâdâ emba, towa sara cè' towana, ombun potè kabbhi pon binè' ghânèka. Pas mator ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad, manabi bhunten kaulâ noro' sarè'atta ajunan, nyembhâ dâ' ka Allah, sujud dâ' ka Allah, salalu ashalawat ka panjhennengngan, noro' sarè'atta panjhennengngan, orèng towa nga' kaulâ bâ' maso' ka sowarghâ Nabi Muhammad," èko. Napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi Muhammad? Adhâjâ, Pak. Orèng towa enga' empèyan, Bu, ta' maso' sowarghâ. Maso' ka dâlem Kanjeng Nabi Muhammad. Nangès lur-ghuluran sè emba nèka. Nangès lur-ghuluran abit èpangghi Abu Bakar. "Bu, Bu, Bu, ma' nangès anapa, Bu?" "Bu, ma' ta' nangès Abu Bakar, sè bhunten kaulâ nèka pon noro' Rasulullah, noro' Nabi Muhammad asholat, noro' Nabi Muhammad. Kaulâ serrèng acabis ka Nabi Muhammad, apolong bân Nabi Muhammad. Kèng can dhâbuna Nabi Muhammad, mon orèng towa nga' kaulâ ta' maso' sowarghâ, kan berarti napa maso' naraka kaulâ Abu Bakar, ya?" Maso' Abu Bakar. "Ghustè Nabi Muhammad." "Napa sahabat Abu Bakar?" "Rèng neng è lowar bâdâ emba cè' towana nangès lur-ghuluran." "Anapa cè' pon èdhâbuwi panjhennengngan?" "Dhâbu napa ta' onèng bhunten kaulâ." Èkalowarè bân Kanjeng Nabi Muhammad. "Bu, Bu, anapa ma' nangès sampèyan, Bu?" "Ma' ta' nangès, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Jhâ' kaulâ mon ibadah noro' panjhennengngan, sholat noro' panjhennengngan, noro' sarè'atta panjhennengngan, kèng cè' pon panjhennengngan mon orèng towa enga' kaulâ ta' maso' sowarghâ." "Bu, Bu," can Kanjeng Nabi, jujur Kanjeng Nabi, Pak, makè adâ. "Bu, mon sampèyan maso' ka sowarghâ, Bu, towana ghânèka sè ta' maso', Bu. Towana. Dhâddhi, mon sampèyan maso' sowarghâ, Bu, èpangodâ polè bân Allah, mon orèng binè' 34 taon bân sowarghâ, mon orèng lakè' 36 taon. Towana ghânèka sè ta' maso' sampèyan, Bu. Èkowa. Sambi sampèyan maso' sowarghâ, mon towa pon ro'-kèro nga' sampèyan ta' nyaman, dhân èkowa, Pak. Nèka jujur Kanjeng Nabi, akantha jujur. Siddiq. Sè nomer duwâ', amanah. Kanjeng Nabi nèka bisa èkaparcajâ. Sajân èberri' kaparcajâ'ân, sajân sekken Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad neggu' kaparcajâ'ân, saèngghâ èberri' titel Al-Amin. Luar biasa. Kaparcajâ'ân nèka malarat, tarètan. Amanah nèka malarat. Bâdâ orèng bi' soghi ngatarraghi ana' mondhuk ka Kè Halimi ka'dinto. Èsapa bân tatangghâna? Dâmma jiyâ bân ana' binèna ma' din-raddhin jiyâ bâdâ ma'. Wah, èpamondhuk dimma nurut taqwa, wah, petthak Kè Halimi ko. Sè la ta' osa jâu-jâu rajân tatangghâ. Sabâ' enna' bâ' bungko bilâ ko. Ngoca' bâ'. Sabâ' bungkon bân mon ta' ngandung sataon tello kalè yâ, èkowa, Pak. Ta' parcajâ, lho, mangkana aberrâ' amanah kèto. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto tabligh Kanjeng Nabi ka'dinto tokang madâpa'an pakon. Sèttong èpadâpa' sèttong, duwâ' èpadâpa' duwâ', tello' èpadâpa' tello'. Coba buktèna, nun can Al-Qur'an kan dâpa' nun, wai. Yasin, ta' èrang-korangè bân Kanjeng Nabi Muhammad. Iyâ, malolo èpadâpa' sin èkala' dhibi', bhunten. Yasin, ahli kobhur bân sampèyan, mèlo sampè' mangkèn. Ta' èrang-korangè, kapan sabâ' 30 harkat, 30 harkat, sahurup-sahurup sè èpadâpa' sareng Kanjeng Nabi, tokang madâpa'an pakon. Dâ' sè terakhir, sè nomer empa', èngghi ka'dinto fatonah, cerdas, pènter Kanjeng Nabi ka'dinto, tarètan. Lha, nèka kan mon ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi, kan aman kabâdâ'ân, Pak. Polana siddiq, jujur sabâ' neng jâdâ', fatonah, pènter sabâ' di budi. Mon mangkèn kan èdhik-bâlik kabâdâ'ân sè pas ta' aman nèka. Pènter sabâ' è adâ', jujur sabâ' è budi. Mon sombherra aèng dâri ono rajâ-rajâ, Pak. Ghulâ lanyo' mon ngentas ghulâ bân sampèyan. Coba konjur cer-ngecerran, Pak. Berarti bâdâ buruk di sana sini. Kanjeng Nabi bânnè sifat Kanjeng Nabi ghânèka, tarètan. Luar biasa. Kapan rajâ dâri ono, bhâkal rajâ dâpa' ka budi. dâpa' ka budi. Sè bhângsa ta' aman. Terjadi korupsi di mana-mana, èngghi ghânèka polana. Pènter sabâ' è adâ' mangkèn, jujur sabâ' è budi. Mon ghun nyarè orèng pènter, Pak, saporana sè rajâ. Ta' osa entar ka Jakarta, ta' osa entar ka Situbondo. Orèng Pettap, orèng Besoke bânnya' sè terpèn. Sè jujur sè malarat mangkèn, Kang. Lha, ghânèka, lha. Sè pas ta' aman kan ghânèka. Mangkana jujur palèng penting. Mon jujur kan itu, pojhur, Cong, pojhur iku, Bapak. Salaèn akhlak kamapan luar biasa Kanjeng Nabi Muhammad, jasadda insanun kamil, manossa palèng samporna èdhâbuwâghi bân Imam Ghazali neng è Bidayah Imam Ghazali, "Lam yahtalim qattu Toha mutlaqan abada." Kanjeng Nabi Muhammad ciri khassa ta' padâ bân kaulâ bân sampèyan orèng Pettap. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto saomor omor odi' ta' toman ihtilam, ta' toman mèmpè kalowar mani. Ta' pernah mèmpè kalowar, oh, mondhut-mondhut dan bâli kan hadar aja, Bi. Non, malem mèmpè pon, memang khayal kajul, Pretty Zinta, Siti Ladin nèka. Pokoknya kan neggu' HP bâli silut-iludan aja. Ghu-lagghu temmo koko sarong dia. Kaceleka. Kanjeng Nabi Muhammad bhunten. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad ta' pernah mèmpèna sennè, ta' pernah mèmpèna kemmè, ta' pernah. Oh, mon rèng Pettap tarètan kaso dâteng arè, dâteng lako, lakon tondu lem-malem, mèmpè pon mèmpè akemmè neng jhândhing, cerr, toron kemmè neng kasor, opo ghu-lagghu, Pak? Kanjeng Nabi Muhammad ta' toman ngerrok dâlem pasarèna, ta' toman ngerrok sakalè, Pak. Ta' toman ngerrok. Bahkan ta' owayan wa ma tasa'aba asram fi madaz zamani, sajâng-lanjhângnga omor Kanjeng Nabi Muhammad ta' toman owayan èsocciyaghi. Oh, mon kaulâ bân panjhennengngan bâ' bâdâ sè ta' ngerrok orèng Pettap, Pak. Owayan, owayan. Mon tèdung, terkadang nganarè hi ngagas mobil, sebentar beres mobil. Kan jenenga. Kanjeng Nabi Muhammad bhunten. Bahkan, minhud dawabu falam tahrub wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismihil hasani. Kanjeng Nabi Muhammad nèka luar biasa. Kolè' nèka, tarètan, Kanjeng Nabi Muhammad nèka konèng lècèn, Pak. Mon pas bâdâ lala', dubabatun minhud dawabu, falam tahrub wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismihil hasani. Mon pas bâdâ rengngè', regghu lala' nèngghâ' ka kolè'na Kanjeng Nabi Muhammad sè lècèn, sè konèng, ghâgghâr taprèsèt kalènger lala', Pak. Aduh, luar biasa. Mon bahasana mangkèn apa, Jang? Glowing nè binè'an duwâ'. Glowing, yu, ghi. Nah, kèng glowing orèng Pettap, karo dhing-adhing ghun mowana malolo arè, yu. Coba entar parcajâ, glowing mapan mowana, yu. Bukka' jilbab dâpa' neng bungkona. Ghun kantong ka. Kebâbân buk-lubuk. Kebâbân polè bek-petton, Bang. Kebâbân polè ker-ker, Bang. Sèngghâna viral neng Facebook, ghi. Nasè' ghuring abit, beddhâ takèr, Ustaz, Bang. Mon mowana glowing, kèng beddhâ sakèr-kèr, wah. Terus ngoca' sè dibârâ'na agar wah, cè' terrona mellèya nasè' ghuring, wah. Adu kok takar. Kèng cè' terrona mowana glowing, takèr ngala' bang mekar, wah. Èkabân. Mon Kanjeng Nabi Muhammad èka glowing Kanjeng Nabi Muhammad, bun attas ka bun bâbâ, kapadâna Kanjeng Nabi Muhammad, glowing sadhâjâna tarètan. Saèngghâna kabhenthengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè luar biasa. Andai kata ta' èhijabèn, ta' èandhengngè, èocol padâna Nabi Yusuf, mutlak èocol, ta' èandhengngè bân Allah, ta' èsadhâri bân Allah, maka Jazirah Arabiyah, wè'-cèwèn, nè'-binè'na Jazirah Arabiyah, kalènger mon ngabâs Kanjeng Nabi Muhammad, Pak. Bo, sè la ngabâs Nabi Yusuf bhâi pon sanèka, tarètan. Bâdâ dayang-dayang, bâdâ tengnga melintas Nabi Yusuf neng è dâlemma rajâ, dayang-dayang ngombi pao, ngombi apel, ngombi jeruk. Bânnè jerukka sè èkombi, bânnè paona sè èsèksè, tanangnga èsèksè, berdarah-darah dayang-dayang nèka. Ta'ajjub ka salèrana Nabi Yusuf, ta' èkarassa, Pak. Dâri ghenthengnga Nabi Yusuf. Dâlem bâca, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara illa in hadza illa malakun karim." Apalagi, Jeng? Apalagi, Jeng? Apal mon tè santrè biyasana. Ana' bubulan, ghâbây panèser. Kan ghâbây panèser nèka, ya, gitu. Nèng kawan ghâbây budul, karo, ghâbây pangabârân nèka. Ijazahaghi bân kaulâ, ta' sata campur biyasa. Ya, ta' malarat. Ijazahaghi. Qabiltu, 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 bân ijazahaghi. Baca 11 kali, di, mari baca. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Mon ètojjhuwaghi ka orèng, nabâng, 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 Siti, Siti, nabâng, nabâng, nabâng. Mon ta' nabâng, nabâng dhibi'. Sakejjhâ' ya. Bo, luar biasa. Nèka, kakowadhânna. Aduh, Lèbunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bhâdhânna insanun kamil. Mangkana, mon Kanjeng Nabi Muhammad ibaratkan semangka yang dibelah menjadi dua, sè saparo nèka tarètan, èkadhibi'in Nabi Muhammad kaghântengnga, sè saparo polè dibelah menjadi dua, sepat saparapat, sè saparapat nèka èkadhibi'in Nabi Yusuf, lha sè saparapat polè èkarobhudhin makhluk sè bâdâ neng è dhunnya. Mangkana mon bâdâ binè orèng petthak pastè maraddhin yes-mayes, dâ' emma yu, saparapat èkarobhudhin yu. Kan, sè teng-ghenteng saparapat èkarobhudhin. Mon ta' andi' sapè, andi' ajâm, ngoca', "Oh, ghenteng ajâm rè, ghenteng sapè rè," ngampong ka saparapat kèya. Mon pas bâdâ bu-tombuwân ngoca', "Mapan padhina bân, bhâghus bâwân bân, bhâghus padhi, bhâghus bâko," ngampong ka saparapat èkarobhudhin. Lho, nèka luar biasana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èmolodhè malem mangkèn, mandhâr ollè syafaat, amin, Allahumma amin. Pon, acara sè nomer dua, èngghi ka'dinto haul nèka, yâ. Bâdâ haul, ghi. Haul 10 menit, Pak. Arè lapar, ghulâ bân nèka, wonten dâteng molè, ambu, arè. Pon, haul sakejjhâ', sakejjhâ' jhughâ. Orèng matè nèka, Pak, sè haulèn malem mangkèn nèka, ghulâ tanya ka kakak. Orèng matè nèka nyaman apa nyaman? Yâ? Ta' nyaman? Nyaman orèng matè nèka. Buktèna ma' nyaman, jhâ' orèng-orèng sè matè pernah neng kobhurân sè bungsu Sleman polè, Pak. Kan nyaman berarti, yâ. Dhân mon alako ka Bali, alako ka Sorbhâjâ, sataon, 2 taon, 3 taon, ta' pernah, Ustaz. Anapa neng dhisana orèng ta' nyaman, kerrong ka keluarga, yâ, Pak. Kan ghi, Pak. Pak Harto ghi' dhâddhi presiden, kunjungan ka Brunei, kunjungan ka Amerika, kaman-kaman negara kunjungan, ta' pernah molè. Tapè Pak Harto kunjungan ka alam barzakh, ka alam kobhur, sampè' mangkèn ta' bâli polè, Pak. Artèna napa? Nyaman neng è kobhurân ghânèka. Wah, jhâ' ko' ta' nyaman, cong, bâdâ-bâdâ, bân ghulâ bân biar temmong kepè' labun. Ma' molè bân, Pak. Ta' nyaman panah neng kobhurân jhâm sobung, Pak. Pernah kabbhi. Coma neng ka'dinto orèng matè ka'dinto, tarètan, bâdâ empa' macem. Ngghi, orèng matè bâdâ empa' macem. Bâdâ orèng matè sè partama nèka sè matè nèka bhunga talèbât karna ngadhep bâdâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matèn sèra, mautul alim, matèn orèng sè alim, sè èdina'aghin sossa talèbât. Dhâddhi sè matè bhunga talèbât, sè èdina'aghin sossa talèbât, matèn orèng alim. Matèn pasèra ghânèka, Pak? Kè As'ad Samsul Arifin, Kè Abdul Razak Besoke, Kè Zaini Tanjung, Kè Fawaid sè sèdhâ ghi' buruwân, Kè Sattar sè sèdhâ ghi' buruwân. Bânnè ghun manossana sè nangès, bânnè ghun pottrana sè nangès, bânnè ghun bhâlâ tangghâna santrèna sè nangès, langngè' rendheng nangès kèya makè langngè'. Anapa polana sè masè nèka, tarètan? Pamatèna orèng sè bhâghus, sè èdina'aghin sossa talèbât, nangès kabbhi. Sè matè bhunga talèbât karna ngadhep bâdâ ka Allah, ta' nyambi dhusa. Bâdâ sè nomer duwâ', sè matè nèka sossa talèbât, sè èdina'aghin pèrak talèbât, tarètan. Matèn sèra nèka, mautul ajir, matèn orèng sè jahat, tarètan. Sapa matè kana'? Man fulan, dimma wa di bârâ'na wa? Alhamdulillah, arasola dhâggi' ko'. Apa, arapa? Aman ropa ko', aman gheddhâng ko'. Mon bâdâ ro ta' aman jâ' ko'. Dan jadi laonna, sapa matè? Man fulan, padâ jân, alhamdulillah, apèsta dhâggi', asokkor dhâggi' ko'. Arapa? Ajâm sakandhâng, ècapo' ro tadâ' kerrek kakan dhâggi' ko', Pak. Can sè dâteng mon alhamdulillah matè man fulan, lo' la aman binè sè dâteng arapa? Mon bâdâ rowa la ko' jhijjhit la ko' jhâu ko'. Sang binè no-konoen malolo kowa. Mautul ajir, pamatèna orèng sè ta' bhâghus nèka, Pak. Mon matè nèka bân sampèyan, pon èkalat-dulat bân bhâlâ tangghâ, èlat-dulat bahkan èrasolè. Nèka nyamana matèna mon matè ta' bhâghus. Tuba liman mata wa lam tamut hasanatuhu, wa wailun liman mata wa lam tamut sayyi'atuhu. Ontong dâ' ka orèng-orèng sè matè, tapè kabhâghusânna ta' noro' matè. Hukum ghi' bâdâna rowa, yo nyaman, yo. Bisa molang, bisa santrè, bisa maènga' ka sang ana', bisa matao ka Al-Qur'an. Satèya tadâ', satèya. Adhu, ampon, Pak. Luar biasa. Mon pamatèna orèng alim, pamatèna orèng sè bhâghus, selalu memberikan mau'izah hasanah, selalu memberikan wejangan-wejangan sè bhâghus, beruntung, ontong, bhâjjhrâ dâ' ka ana' poto. Nèka, Pak, pamatèna nèka. Dhâddhi sè nomer duwâ', bâdâ orèng matè nèka sossa talèbât, sè matè pas sossa, mon sè èdina'aghin pèrak. Bâdâ sè nomer tello', tarètan, orèng sè matè nèka bhunga talèbât, sè èdina'aghin bhunga kèya, Pak. Sè matè pèrak, sè èdina'aghin pèrak. Matèna sèra nèka? Matèna orèng sè sakè' lèt-olètan sè abit ka'rowa. Lèt-olètan, sè bânnè neng adhâ'âr neng kasor, ghi, akapadhâng neng kasor, akemmè neng kasor, mandi neng kasor, sè nèka ka'rowa. Sè matè nèka mon pas sabbhâr, taonan, 4 taon, 5 taon, pas akhèr sabbhâr ka Allah, tetep ibadah, dzikir dâ' ka Allah, walaupun secara jasad ta' bisa aghuli, Pak. Tapè nèka mon pas matè, kabbhina panyakèt sè 4 taon nèka dhâddhi panebbhus dhusana. Sèngghâna palèng mandhâ ka alam barzah, dhâggi' alam kobhur, ta' nyambi dhusa dâ' ka Allah, tapangghi bân Allah kalabân pèra'. Sè èdina'aghi, tarètan, pèra' kèya. Kèng-kantèng nangès ana'na sè binè' rowa, ya nangès ka bârâ' ka tèmor, atèna ngoca', "Adhu, dulat, yâ, bângo' dâ' iyâ, Pa', bângo' è rowa. Bângo' dâ' iyâ, Pa', arapa bâdâ, yâ? Sè ngopèna bân arè sè la adhâ'âr neng kasor, kapadhâng neng kasor, mandi neng kasor, è rowa." Kèng nangès-manangès ka rowa, kan? Pèra' toron ana' bhunten, to, la. Yâ, maghi barisan mon iyâ, jiyâ, la. Lha, nèka sè nomer empa', tarètan, bâdâ orèng matè nèka, tarètan, sè matè nèka sossa talèbât, sè èdina'aghi sossa ghi' talèbât. Matèna sèra nèka, saporana, saporana. Matèna orèng sè rajâ otang, tarètan. Ghi, Mbah. Sabâb mon orèng matè ghi' andi' tangghungan otang, tarètan. Ghi. Mon ghi' andi' tangghungan otang, tarètan. Al-mayyitu mu'allaqun bidainin. Orèng matè nèka ghi' terkatong-katong, karna la ta' dâpa' ka alam barzah. Mon ghi' andi' otang neng è dhunnya, pas ta' èponaè bân ana'. Mangkana ana' saghus-bhâghus ana', haram ana' nèka nyeddhing motorra, nyeddhing mobilla, nyeddhing sapèna, nyeddhing sabâna. Mon ghi' bapa'na matè nyang otang, haram bâ'na. Ponaè ka, ponaè kadhu. Sossa talèbât, jangankan orèng matè biyasa, matè syahid bhâi, tarètan. Matè syahid, kèng ghi' nyang otang, èurus bân Allah ghi. Kan mon orèng matè syahid kan ta' èurus. Tapè mon andi' otang ghi' èurus bân Allah ghi. Apa polè ghun syahid sè matè, Pak? Apa èurus ghi' ghânèka ghi. Matè syahid èurus, apa polè ghun pas syahid sè matè? Èurus bân Allah. Lho, sè èdina'aghi nèka sossa kèya, Pak. Ma' ta' sossa mon orèng sè bânnya' otang, ghi' ta' lobâr to-bèton orèng bilâ ollè toko ngoca', "Bing, Bing, ko' ghun ngabâlâ ka bân, Bing." "Napa, Lè'?" "Bapa'na bâ'na mon tar ngarè' bân arè ro ngala' bân sebbhâk nang Bing, ko', Bing." "Roko'na Surya, Bing." "Oh, bârâmpa jumlana, Lè'?" "Yâ, jumlana sè 300 rè la, Bing." Sossa, yâ. Dilaona polè ngoca', "Bing, Bing, bapa'na bâ'na ro arisan ka ko' kennengngan 12 juta, nyetor ollè du kalè ghi, Bing. Marè kennengnga la 12 juta, sossa, yâ." Sè matè sossa, sè èdina'aghi sossa. Mangkana empa' parkara nèka, empa' parkara nèka, kaulâ bân ajunan, moghâ-moghâ tamaso' orèng sè nomer sèttong, "Waladatka ummuka yabna Adama bakiya, wan nasu haulaka yadhakuna surura, faj'al li nafsika an takuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikam masrura." Kaulâ bân panjhennengngan lahir ka alam dhunnya dâlem kabâdâ'ân nangès kaulâ bân panjhennengngan, maka dâlem kabâdâ'ân sanèka orèng-orèng sè menunggui akan kelahiran kita dâlem kabâdâ'ân pèra' karna lahir kaulâ bân panjhennengngan, maka bâlik, "Faj'al li nafsika an takuna idza bakau," mon kaulâ bân ajunan ghu' matèya, maka papèra' ngadhebbhâ ka Allah, orèng-orèng sè èdina'aghi panangès karna èdina'aghi kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kèng coma cara ngèholèna ghâto, jhâ' fanatik. Nèka ghâbâlâ, saporana, jhâ' fanatik, ghi. Dhâng-kadhâng bâdâ alako 40, alako nyèbu, la padâ persis 40 arè jâ. Mon ta' dâpa' 40 arè, mon kè 3 arè jâ dhâggi' ngakan nasè' bâu, yâ, bâdâ. Ngoca' ngakan nasè' bâu, ghi. Sobung neng è kètab ini, ghi. Yuyu rè biyasana bu'-embu'. La padâ pa', èkowa, padâ pa', mon ta' dâpa' jârèya ngakan nasè' bâu. Mon lebbi 5 arè, yu, tè'-dântè'an, èkowa. Kan, yu. Jhâ' fanatik, jhâ'. Bisa, bisa, bisa. Bân dhâ'ârân sè ngokor, kaulâ bân sampèyan ka'dinto, tarètan. Mon kaangghuy ngaholèn orèng seppo, nyarè ghi' sè ghus-bhâghus. Kaulâ toman konjhângan ka Mandhârân ghânèka. Marè ngajhiyaghin holan Yasin apaan sabhârâng pon marè tahlilin. Neng è nga'-tengnga nèka bânnè ajâm nga' nèka, Pak. Ghângan maronggi, nasè' bu'u, ès tongtong tong mrettong. Kaulâ tanya kaulâ, "Ma' bârâ' nga' nèka, nèka Pak Haji, ma' bânnè biyasa, Pak Haji?" "Èngghi, Ustaz, nèka neng-sennengnga sè matè, kaya wah. Neng-sennengnga sè matè, can bâ' marè kaulâ bâri' ghânèka, Pak." "Èngghi, la, sala ghânèka. Okor ka sè onjhâng mon mangkèn osom rawon, bâri' rawon sanèka. A'malukum tuqraduna ila aqaribikum fil amwat, amal kalakowanna na' potona pas èsèdhâkaghi, nyarèdhâng dâpa' ka ahli kobhur. Iyâ, mon ghun dâpa' ghângan maronggi, iyâ ghângan maronggi malolo. Mangkana jhâ' bâru wâghi neng kètab, mon ana' poto ngaholna orèng towa, pas ta' andi' messèn sakalè, ta' andi' roko' sakalè, bherrâs tadâ' sakalè, ghulâ tadâ' sakalè. Panjhennengngan kan ngentar ka nèka, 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 nyarè rambhânan sè tekkem, Marè ollè rambhânan sè tekkem panjhennengngan entar ka sapèna, bâgi ka sapèna, pakannaghi ka sapèna, bâh, ngoca', "Engko' sè makanè sapè, sè mabhunga sapè, ghânjhârânna èbâgi ka rèng seppo sè bâdâ è dâlem kobhur." Dâpa' nèka, Ka'. Dâpa'. Kèng ahli kobhur ngoca', "Engko' ma' èpakanè rambhânan malolo, tapè na' bâpa' èko. Jhâ' sabâ bâr-lèbâr, wa, iyâ, Kang." Jhâ' artèna napa? Jhâ' rè-cerrè kaangghuy ahli kobhur. Nèka lho. Jhâ' fanatik nèka, jhâ'. Andi' ana' matè panjhennengngan omor 5 taon, nèka mon èsadhâka'ana kalambhi, sandal, songko', bânnè ngokor ana'na panjhennengngan sè sobung omor, tapè ngokor orèng sè èonjhâng, sè èonjhâng Ustaz Hardiono, sampèyan, ghi' mèlaghi kalambhi XL, Pak. Mon ongghuwân nèka, sarong, ah. Mon ahli kobhur, mèlaghi sarong sè mapan. Maksod sajân abit, sajân serra', sajân lajhâng ghânjhârânna mon ca' mangka kan ghun 20.000, yu. Iyâ, ghun ngangghuy satengnga bulân, sabulân, tadâ' la. Palèng jhâ' la BHS dâ' iyâ rowa, Kang. La mèrè dâ' iyâ rowa. Ngangghuy 5 taon ghi' bâdâ mon karo ghi', Kang. La karowa, serra' karowa. Ngalir terros ka ahli kobhur. Dhâddhi mon ana' omor 5 taon, sè èonjhâng Ustaz Hardiono, èmellèyaghi kalambhi okorna ana' 5 taon, ghun ngangghuy kaulâ enga' sè bhender mèn, ya kan? Serrek, ta' èyangghuy, ten, Pak. Ghânjhârânna ta' ngalir, ten. Mangkana jhâ' fanatik. Ghi, kan, ghi? Ghi, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Moga-moga sadhâjâna molod èkatarèma padâ bâ'na Kanjeng Nabi Muhammad. Khallah maghfirah ka ahli kobhur èkatarèma sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.